orang yang tidak sama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah angkat derajat orang-orang yang beriman, tapi kalau beriman lagi berilmu, nescaya Allah angkat beberapa derajat. Ini yang saya sebutkan tadi. Mudah-mudahan Allah SWT letakkan supaya kita menjadi orang-orang yang kalau tak seberapa baik sangat tapi jangan jadi orang yang jahat lah. Tapi kita sedang berusaha hari ini nak jadi orang yang baik. Layanan Allah SWT kepada orang yang baik dengan orang yang durhaka tak sama. Allah cerita dalam Quran, wa ma yastawil a'ma wal basir. Tidak sama orang-orang yang celik dengan orang yang buta, orang yang boleh lihat dengan orang yang tak boleh lihat. Dan kata Allah, wa ma yastawi, dan tidak sama wallazina amanu wa amilus solihat walal masi'u. Orang yang beriman dan beramal saleh dengan orang-orang yang durhaka. Qalilan ma tazakkarun. Tapi terlalu sedikit yang orang-orang mau memikirkan. Mudah-mudahan kita mendapat layanan yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana seorang guru melayan anak murid yang baik, seperti mana ayah dan ibu melayan anak-anak yang baik daripada anak tak baik. Begitulah mudah-mudahan Allah SWT akan melayan kita kalau kita tergolong sebagai orang-orang yang baik. Kerana ini juga diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, apa naj'alul muslimina kal mujrimin. Apakah Allah layan orang-orang yang Islam yang baik itu sama seperti mana Allah layan orang-orang yang mujrimin, orang yang fadir, orang yang jahat? Sudah tentulah tidak sama. Itu kesimpulan daripada apa yang kita pelajari daripada hadis yang ke-9 menurut bab yang ke-14 ataupun hadis yang ke-150 menurut urutan buku. Alhamdulillah petang ini kita pindah lagi. Pindah terus. Faham tak faham ni? Tak faham pun kena pindah pasal dah lama sangat. Tolong rujuk hadis yang ke-10, second last orang putih cakap, pada bab yang ke-14. Ataupun hadis yang ke-151 menurut urutan buku. Sungguh pun hadis ini tak berapa panjang, tapi saya nak jimatkan waktu, saya akan bacakan ketika yang ini kita mensyarahkan. Kalau anda merujuk hadis yang ke-151 ni, di akhirnya disebutkan, katakan rawahu muslimun, ia ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Imam Muslim meletakkan hadis ini dalam kitab sahihnya menurut angka hadis yang ke-2750. Dan mudah-mudahan semua yang hadir sudah mengetahui kenapa kita menganggap hadis Muslim ini sah. Kerana syarat-syarat yang telah kita jelaskan banyak kali. Pada umumnya, menurut ilmu riwayat, perawi-perawinya siqah, boleh dipercayai, tidak menyalahi, yakni ilmu-ilmu riwayat. Dan sanadnya muttasil, bersambung di antara satu sampai, yakni kepada sahabat akhir sanad, dan marfu' sampai Nabi SAW. Cuma kita kena pelajari matan hadis ini. Disebutkan hadis itu, wa'an Abi Rib'i, daripada yakni Abi Rib'i. Ini ada kunyah, orang Melayu cakap nama gelaran, nama samaran, ataupun mungkinlah kita sebutkan di sini yakni nama-nama panggilan ataupun nama glamour. Dah banyak kali kita cerita, bukan saja orang Arab pada zaman Nabi, sekarang pun orang Melayu pun, orang Cina pun, orang India pun biasanya ada nama-nama samaran. Ini banyak kali kita dah sebut. Dan disebutkan di situ nama sebenarnya, yakni Hanzalah bin Ar-Rabi', itu disebutkan. Dalam kitab syarah mengatakan nama penuhnya Hanzalah bin Ar-Rabi' bin Dab'i bin Rabah bin Al-Harith bin Muhsin bin Muawiyah bin Syarif bin Jurwah bin Amru bin Tamim. At-Tamim merujuk kepada At-Tamimi. Tamimi ini nama kaumnya. Al-Usayyidi disebutkan di situ juga. Yang disebutkan di sini At-Tamimi, satu bangsa Arab Quraisy di Mekah yang terkenal juga. Hampir sama yakni dengan yakni Bani Hashim, Bani Abdul Manaf, cuma silsilahnya je lain. Artinya yakni orang-orang Arab Mekah. Dah pernah dengar cerita dulu ada orang Melayu kat Malaysia, dia mengaku dia pun daripada Bani Tamim. Oi. Dia mengaku dia ni jadi nabi pula pasal dia daripada Bani Tamim. Kita cakap katun nama awang. Allahu Akbar. Ini cerita tak boleh kita terima lah.
Muslimin muslimat rahimakumullah, seorang sahabat yang digelar sebagai Abi Rabi'in yang namanya Hanzalah bin Ar-Rabi'. Beliau ini di kalangan Bani Tamim ataupun Al-Usayyidi, dari salah satu kaum bangsa Arab Mekah yang terkenal. Jadi di sini bukan Hanzalah bin Qais. Hanzalah bin Qais orang Madinah, kemarin kita pernah ceritakan. Yang ini berbeza orang Mekah. Di dalam kitab ini tolong rujuk diletakkan Al-Katib. Maknanya penulis. Kemudian dibantukan di situ katanya ahadi kuttabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud Al-Katib di sini penulis. Ya, ini salah satu daripada juru tulis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juru tulis dalam bahasa fikih ada dua, juru tulis Nabi ni. Ada boleh kita artikan dengan juru tulis yang ini surat-surat Nabi ni. Kalau kita lihat perkembangan sejarah, selepas ini Nabi tidak jadi melakukan umrah pada tahun 6 Hijrah. Nabi buat perjanjian Hudaibiyah. Artinya tahun itu Nabi tak boleh masuk Mekah, balik. Nabi dah pakai ihram dah datang. Labbaik Allahumma umrah. Dan Nabi kan umrah. Jalan 8 ataupun 10 hari sampai di Hudaibiyah, kena kepung, tak jadi. Di antara syarat yang dibuat, orang Islam tahun ini tak boleh masuk Mekah. Maka dah pakai ihram ni macam mana tak? Maka Nabi sembelih seekor kambing. Kemudian yang ini Nabi buka ini ihram tahlul. Itu maksudnya. Balik kampung. Nabi seketika lupakan pasal tahun ini tak boleh pergi Mekah. Nabi mulai cari cara dakwah yang lain. Nabi mengutus surat-surat yang kalau kita nampak. Nabi hantar ke Habasyah, ke Afrika, ke Rom, ke Romawi, ke Parsi. Nah, surat-surat ini ditulis oleh Katib. Al-Katib ini penulis-penulis surat. Cara Nabi berdakwah macam gitu. Yang kedua boleh diartikan juga Al-Katib, yang maksud di sini adalah penulis-penulis wahyu. Di dalam kitab syarah bahawa Hanzalah bin Ar-Rabi', beliau bukan saja penulis-penulis Nabi yang Nabi suruh tulis surat, bahkan dia juga penulis-penulis yang ini wahyu, yang ini penulis-penulis ayat-ayat Quran yang disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau anda baca kitab Tabi'in dan sebagainya, kitab Tabi'in, kitab ilmu Quran, anda akan nampak di situ dituliskan ramai nama sahabat-sahabat Nabi yang dia itu dikira sebagai penulis wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ramai, bukan satu dua. Di kalangan Mekah saja, empat khalifah Nabi itu memang semua penulis wahyu. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, kata. Termasuk juga yang kita kemarin sebut, kata. Khalid ibn Walid, kata. Walaupun masuk Islam lewat, tapi kemudian bila masuk Islam dia orang yang pandai menulis. Maka dia menjadi penulis-penulis wahyu. Amir kata, Sa'id bin Zaid kata, termasuk Hanzalah. Jadi yang dimaksudkan Al-Katibi ahadi kuttabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu salah seorang penulis wahyu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di Madinah ramai juga. Seperti mana Zaid bin Sabit ketua daripada segala penulis-penulis wahyu yang ada. Termasuk juga Ubay bin Ka'ab, ahli Quran, orang yang hebat. Mu'adz bin Jabal yang Nabi sebut, dia tak? Kata Nabi SAW, dia tak? Ummati a'lamu al-halal wal-haram. Yang ini umatku yang paling fasih, yang paling tahu halal dan haram adalah Mu'adz bin Jabal. Banyak lagi. Jadi penulis-penulis wahyu Nabi itu ramai di kalangan Mekah, Muhajirin, di kalangan Al-Ansar, orang-orang Madinah. Dan kita kalau membaca sejarah bahawa sebenarnya pada zaman Al-Quran diturunkan di Mekah itu, pada zaman Nabi SAW, tak semua orang yang pandai menulis. 1400 tahun yang lalu, kita kena duduk dan fikir balik 1400 tahun yang lalu, lama macam itu, sudah tentulah tak ramai orang yang educated yang boleh tulis. Sedangkan zaman pendekar bujang lapuk aja ada yang tak boleh baca, tak? Alif, ya, mim, wahyu. Anda nampak? Anda faham maksud saya? Itu zaman yang baru, tahun berapa saya pun tak tahu, tak? Pada zaman itu saja ramai orang tak boleh tulis, tak boleh baca, apatah lagi 1400 tahun dahulu, tak? Hari ini kita duduk pada zaman yang kita sama-sama kenal lah orang-orang semua bertamadun. Tapi kalau kita melihat dia tak, setengah-setengah negara yang belum lagi civilized, belum lagi tamadun, ramai orang tak boleh tulis dan membaca, tak? Jadi logik kalau zaman Al-Quran diturunkan, ramai orang yang misal kata tak boleh tulis, kecuali orang-orang tertentu. Cuma saya nak tambah petang ini, kenapa ada juru tulis? Kenapa Nabi ni ada juru tulis? Sebagai seorang Islam kita kena tahu, Allah tidak mengizinkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menulis
dan membaca daripada mana-mana tulisan. Pada surah Al-A'raf umpamanya Allah sebut kata, berulang ayat 157 158 kata, Allah jelaskan bahawa yang Allah utus Nabi ke muka bumi ini sebagai khatamil anbiya, itu Nabi yang ummi. Ayat 157 kata Allah, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyil ummi, disebut orang-orang yang mengikut utusan aku, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi sebut dalam Al-Quran an-nabiyyil ummi, Nabi yang ummi. Allazina yajidunahu maktuban indahum fit Taurat wal Injil, yang mana orang-orang itu tahu kisah-kisahnya, yang mana terletak pada Taurat dan Injil. Ini sering kita baca ayat Quran dalam surah As-Saff yang Allah berfirman, wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israel inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ayat ini menceritakan kepada orang-orang ahlul kitab bahawa mereka ni kenal Nabi macam mana mereka kenal anak-anak mereka. Nak beritahu kepada kita di antara yang Allah sebut, Allah utus seorang Nabi yang Nabi itu ummi. Pada ayat 158 disebutkan, Qul ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an, wahai sekalian manusia, sesungguhnya yang mana aku Rasulullah SAW itu diutus oleh Allah kepada kamu, kepada seluruh manusia. Alladzi lahu mulkus samawati wal ard, ini Allah yang menguasai segala kerajaan langit dan bumi. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, tidak ada Tuhan yang wajib disembah melainkan Dia. Dialah yang menghidupkan dan mematikan. Fa aminu billahi wa rasulih, dan berimanlah kalian kepada Allah dan Rasulnya. An-nabil ummi, yakni Nabi yang ummi. Diulang-ulang, Nabi yang ummi ini allazi yu'minu billah, dia beriman kepada Allah, wa kalimatihi, dan juga kepada kitab-kitabnya. Wattabi'uhu, hendaklah kalian semua ikut dia, la'allakum tahtadun, agar kamu dikira orang yang terpelihara ataupun mendapat hidayah ataupun petunjuk. Dua ayat cukup saya bawakan dalil bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang terakhir ini Allah pilih, dan Allah beritahu kita, aku pilih Nabi yang ummi. Nabi yang kalau kita lihat disebut al-ummi, yakni Nabi yang bahasa kita lah ummi ni, tidak tahu tulis dan tidak tahu membaca. Ummi, tidak tahu tulis, tidak tahu membaca. Orang Melayu cakap senanglah, buta huruf. Tapi kita kena ingat sejarah melukiskan bahawa bukan saja Allah mengutuskan Nabi sebagai pelengkap Nabi, Nabi Muhammad SAW, Nabi yang ummi, tapi Nabi yang ummi ketika itu Allah utuskan kepada umat yang ummi juga. Bila kita baca surah Al-Jumu'ah umpamanya ayat yang kedua, apa firman Allah? Huwallazi ba'atsa fil ummiyyin, Allah lah yang telah mengutuskan kepada kaum yang ummi, yang buta huruf, rasulan minhum, seorang rasul dari kalangan mereka, yatslu alaihim ayatihi, yang akan membacakan ayat-ayat kami. Nah, ini kita nak kontrakan. Ummi dalam bahasa tak boleh tulis, tak boleh baca. Tapi kata Allah yatslu, dia membacakan alaihim ayatihi, dia membacakan ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim, dan mensucikan mereka, wa yu'allimuhumul kitab, bahkan mengajarkan kepada mereka Alkitab, wal hikmah, dan penuh hikmah tentang sunnah-sunnahnya. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, sedangkan kamu orang-orang jahiliah ketika itu memang sangat sesat pada kesesatan yang sungguh nyata. Sebagai mukaddimah dalam mentafsirkan hadis ini supaya anda tahu kenapa pula Nabi Muhammad ni ada juru tulis. Kerana dalam Quran mengatakan Nabi Muhammad yang Allah pilih sebagai pelengkap Nabi, dan bukan saja Nabi pada zaman 1400 tahun yang lalu, tapi Nabi akhir zaman sampai yaumul qiyamah. Nabi yang Allah utus ini, Allah tak izinkan dia untuk membaca dan menulis daripada tulisan-tulisan. Ini kita kena jelas. Maksud buta huruf al-ummi di sini bukan sembarang buta, beb. Maksudnya Nabi ni bukan sembarang buta. Bukan macam si buta daripada gua hantu, bukan.
Ini buta boleh baca. Kan tadi dia kata